Ni tarik 16, alha lha 7, akum, kum 2024 nikho in, Pathen phattheibohna jal in, Karbi Anglong Assam, Molding vangkho a, Pa Luna te lou a, tunin, chang, nungah gollhang ahin, minu mipa ahin, kipah tah in, changlam mite ho khatvei dingin, hijat hi kajep doh uvin, kadeng doh uvin, kajep doh uvin ti loi jong umin. Hijongle keiho lang Karbi Anglong pao chun kavo doh uvin. Chuma bana changlei hi phabep pi um nalai in. Hiche hi gahet thei dinga lou nai khat chu ahin. Hiche a hi akeh khat lhinglou kavo u ahin. Lang achung lang peh jong khu ahi nalai in chang. Hijat khu um nalai in voh lou lai, at lou lai. Cho thing ahi e, thinglhang gam a dinga. Hiche hi kanu toh, kanao toh chichin ahin. Lukhuh palkhuh khu kanao, keiho naosen alhum pen, numei lah a dinga natoh hahna hat ahin. Khu atou khu le kanu ahin. Langa sanghol pol lukhuh a khu le kanao, naosen alhum pen. Khat khu le kapa ahin. Thinglhang chang hita hi kajap tho ve hi. Chomkhat hin ve, vin lang, ga lang katin. Tiho hi kathing u. Keiho thing ahin. Chang jong la ga kimu a kona noi lang chan khu at lou lai um ahin. Chule keiho gollhang pu. Keiho insunga lah lou ni ka um u e. Atum pu kei toh kanaopa ahin. Ama hi la lah lou ti vanga sum hol themna in. Pathen phattheibohna jal in auto atol in aman jong kakilamdoh uvin auto khat. Hiche hi thinglhang chang kavoh nau ahi. Pathen in ka YouTube ana ve ho hihen lang, insung mite le khosung vengsung eingailu a tuni nikho a chang vohna hung kithopi ho le thalo hihen lang, ipi hijongle hitobanga pan hung la ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Chuteng le ka YouTube ana ve ho jouse in like, subscribe, chule share jong neina bolpeh diuvin kahin temun ahi. Lou pumpi hi abona kap ding kati le, kavah ngap cha hin kalel behseh in. Ima katoh lou vangin, kale mo lel jing ahi.